Tuni Kuki News in ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tunin jong houlimna chomcha hin nei kit u hitin, tuni hi ihet ma bang uvin Biren Singh audio tape leak chungchanga Supreme Court a thutanna um kit ding ahin, hearing um kit ding ahin, hichea jong hi nampi henga taonan ana geldoh u hite tia jong chu ana kiphong jing ahin, chule social media mandan hedeu ho ti ding hitan tin, hiche hon jong pan nasatah a kila a tua hi muntina hi kithe a, hiche Biren Singh audio tape hi masanga pat a ana kisei ahitan, ahinla nahsah lou tah a eina koipeh tah jeh uvin tua hi mi phabep pin pan kila kitna, igamsung inamsung boi kipatna le Kuki chate mi 200 val thina ho hi ama khutnung ahi tia chu pohnatna neiya hung kithah pohdoh kitna tunia jong hi hearing um kit ding ahin, hijeh chun hiche chungchang ho jong mipin ihet theina diuvin hin sei u hitin, chule tuletua Tangkhul ho panlah dan, Kacha Naga ho panlah dan ho hi Meitei ho jong alungkim tapouve ti hi mu ahin. Ajeh chu tuletua hi Meitei ho hin Manipur gam keh louna ding ahipouva ahile, Tangkhul ho hihen, ahiloule Kabui ho hihen, Rongmei ho hihen, Pangmei ho hihen, akoi chu hijongle panpiu te, kithokhom u hite tia hi lunggel anei u ahin, ahinla Kacha Naga ho hin lungthim neitah a panla a, tua jong hi hiche Naga flag ati pen u hi dom lele a, apen lele jeh uva hi Meitei ho jong tuhin Tangkhul ho le Kacha Naga ho chunga hi ichan ham khat a lunglhai louna anei tauve ti jong chu mu ahin, hiche masanga pat a ana kisei in, eiho toh Meitei ho kibol ihi tauvin. Ahinla phat chomkhat joule Tangkhul ho, Kacha Naga ho jong hi hung jao tei ding ahi tia chu ana kisei jing a, kum ijat ham khat che jouva jong hi ana kisei jing ahin, tua hi neo khat khat ahin toh u ahitan, ichan hung gei ding ham ti vang chu seithei hi nailou ahi. Tuni date 7 August 2026 ahitan, igamsung inamsunga thil jat chom chom thil lhung ho jong update hin bol u hitin, igamsung inamsung dinmun ho jong hi mipi het dinga poimo ho aban bana ihin phon diu ahi. Amasapen in tuletua Biren Singh audio tape chungchang neocha houlimna ga nei leu hen. Hiche hi masanga pat a Supreme Court a jong vel ijat ham khat hearing ana um ahitan. Ahinla Supreme Court hin achang le audio hi edit kibol ahi, achang le hiche audio hi alhing poi, achang le hiche audio hi achom e ti tobanga hi ajat jat hi asei jing uve. Hita chu excuse ana bol bol jing u ahin, ahile phat chomkhat sung hi eiho nam sunga jong kiphinna um behseh talou, hiche lang hi ana kinahsah behseh talou bang khat a hi ahung um tan ahile, hichea hi tahchapa phabep pi in pan hung kila kitna, hiche hi isuhhin kit u ngai ahi. Ajeh chu hiche Biren Singh audio tape a kona hi Kuki chaten ichan ham khat a kingapna them ichan theinau lampi um ahi. Ajeh chu Biren Singh in ken gal kasat ahin, Meitei ho dinga galsat kahi, Kuki chate tha chimitna dinga hita hita pan kala ahi tia aseidohna audio a khu ijat ham khat um ahin, Kuki chate chunga bomb alha a, security force amanchah a, Arambai ho toh meeting aneina chungchang ho phatecha keiya hiche audio a hi um ahin, hijeh chun kanam mite ho hiche hi lhadai thei ahipon, eihon phatecha a pan ilah uva. Tunia jong hi Supreme Court a hi hearing um ahin, date 7 August 2026. Tunia jong hearing um ding ahin, ahinla ichan geiya Supreme Court in thutah vai ahin hop ding ham ahiloule masanga banga chu seisetna ahiloule alhinglel khat aume tia hi thu ahin phon kit ding ham ti hi seithei ahipon. Iti ham khat a hiche hi Supreme Court in jong nahsah lou tah a ahin nei ahile, tua protest ibol sang uva jong hi nasa jo a ibol diuvin kanam mite ho kahin temin, tuletua jong hi virtual tah a hi 30 days, ni 30 sung hi protest bol ding tia tohgon kinei ahin, ni sagi hung kibolna ahitan, ani sagi ni a tua hearing hung um ahitan. Ahuti ahile chun tuni a thutanna itobang Supreme Court in ahin lah ham, hiche dungjuia chu a topic hung kikhel kit ding ahin, hiche hi itiham khat a Supreme Court in hi complaint ahin nei kitna, ngohna jat chom chom ahin bol kitna, hiche dungjuia chu campaign kibol kit ding ahin, kanam mite ho kigong u hitin, tao thei tao u hitin, abol thei bol u hitin, social media mang thei jousen social media mang u hitin, aphat chenga hi muntina hiche tobang lim ho kisem ho dohsah u hitin, eiman thu ijih thei louva hijongle min post ahin bolsa khu share bol lele u hitin, hileu hen muntina hung than tengle Indian government in anahsah tei ding ahin, hijeh chun kanam mite ho kahin temin, koi tobang atao thei tao u hitin, social media mang thei in mang u hitin, thejah u hitin, khat le khat ipankhom u ngai ahi. Tuni a hi igam inam in atup adoi pa hi eiho khanga ding sehseh ahipon, ahilouva ahile kum khat kum ni a ding sehseh ahipon, akhang akhanga Kuki chate, a generation a generation chan geiya zalenna imu theina diu le kivaihopna tum nei theina dinga chu tohgon kinei ahin, hijeh chun kanam mite ho ingainep louhel diu ahi ti chu avela Biren Singh audio tape chungchanga kanam mite ho kahin tep kit hintin, tuhin India le Myanmar gam kikheltona ding chungchang ho hi aphat chenga news a hi ahung doh jingin, hijeh chun hiche hilchetna khat ga nei leu hen. Amasa a jong chu ana kisei tan, 1.6 square mile sung hi kikhelto ding, ajeh chu tuni chan geiya India in Burma toh border ho hi phatecha a, khuti tah a, kicheh tah tah a pillar aphuna hi um behseh nailou ahin, aban le free regime movement ana um jing ahi jeh chun India in jong ana nahsah behseh lou ahin, ahinla tukum a, tulaiya hi Burma jong aboi a, 2001 a pat a, 2021 a pat a boina hung um a, aban le 2023 a pat a Manipur gamsung jong ahung boi ahile India hin hiche border ho semphat ding chungchang ho tohgon ahin nei ahitan. Ahin nei jouva hi pillar ho avet nauva ahile Chandel gamkai lang hi hung boi jep ahitan. Hijeh chun Chandel gamkai lang hi Burma in kilah hen lang, hiche 1.6 mile sungse chu kilah hen lang. Aban le hichea Sagaing region lang hi India in kilah hen ti chungchang hi propose abol u ahin, ti chu agam chu amaho gam ahin hitin kilah u hite tina ahi dehpon, ahinla border che dan dungjui chu ivet na ahile chun aboi jep jeh a chu hiche lai gam chu kikhelto te ti ahi tohgon anei jing u ahin, ahinla alangkhat langa gasei dinga chu Chandel lang hi Kol langa kipehlutna ahile chun tu masanga ei imi isa, mi ijat ham khat India gamsunga ana um ho chu Kol gamsunga um ding dan a hung umdoh ding ahin. Ahinla itiham khat a kikhel ding ti ahi jongle amaho se chu transfer bol kit na hiche langa hi gam apeh kit diu akhut tilouva ahile chun aboi a hung boi ding ahilouva ahile ichan ham khat na hiche decision alah pau jong hi India a dinga jong boi ding, Burma a dinga jong hung boi thei. Ajeh chu hiche lai mun ho a ana cheng gam le go nei hon hiche langa hi adei bang amu lou maithei na, hiche tobang ho jong chu um ahin. Ahilouva hiche langa cheng Burma ho chu India in ahin hop teng le amaho chu hilanga ahin chondoh kit uva ahile hiche thinglhang hiche phaicham ahin. Hiche jong chu nom kit lou maithei u ahin, hijeh chun phatecha a hiche decision la angaiyin India vang chun tu le tu a hi agangthei lampen a kikheldoh le ti ahin, Burma hin ima boina aneipon ahinla, ga het thei dinga chu hiche chungchang a hi India in jong mipi alhep lhahna dinga chu ijat ham khat sum le pai offer vang chu hin bol inte ti vang chu ginmo ahi ti chu tu le tu a hi India le Myanmar nasatah a hiche chungchang a kihoutona nei a, aban le hiche ahung kikhel jou teng le hin border jong phatetah a India in gettup ding ti hi tohgon anei jing e ti pa chu ihet theina diuva ihin phon u ahin, janhi a jong chu, janhi masa ti tau te, janhi masa a jong chu, news akimu dan dungjuia chu phai sunga airport na kona hi ju tampi, foreign a kona kisem ju ho jong tampi ahin polut uve ti jong hi mu in. A bottle mong mong jong hi ga gel leu chun 519 lang ahin polut e airport na jong chu vanleng a kona hung kipolut na hin gari a kona kipo ahipon. Luggage ti chu bag jat jat na hi kisem a, ami jong hi passenger jong hi mi 15 lang chu, mi 15 lang chun bottle ijat jat na ham khat na hi kihom uva ahin po u ahin. Ahinla, reporter a kona kimu dan, reporter ho henga, thusoh kimu dan a chu ahile, hichea hi mi 20 val lang ahiuvin, mi 15 aman uvin, adang se hi kiman nailou ahi. Amaho jong hin ijat ahin polut be diu ham ti seithei ahipoi. Hijeh chun gamsunga hiche tobang ju le sa hung kipolutna, vanlenga kona airport na nomtah a hung kipolutna, vanlenga nomtah a kiheng thei kiti chu asunga natong ho jong jao ahi. Aban le milen milal a hinte ti vang hi nasatah a CSO, Meitei CSO ho chun ngohna abol uvin, hiche chungchang jong hi phatetah a kholtoh dingin tohgon anei jing uve ti chu iga het thei diuva ihin phon u ahin, chule tu le tu a hi Kuki Channel Family in jong project kinei jinga, igam inam a dinga panla a, asun ajan umlouva, sangkai langa, isopi ho, tahchanu hon pan ala uva, iti tah le hin igam in zalenna amu thei ding ham, ahilouleh igam inam genthei hahsatna ho hi eiho sehseh chunga lhung thei ahipoi, tia chu counter economic blockade kibol a, counter economic blockade jong chu aphachom tapoi. A eina asah pouve, government in ithil thum u hi imachan agel poi ti jeh a chu tua hi total shutdown kibol kit ahitan, total shutdown ahung kibol kit na hile chun neh le chah hi ichan ham khat a pohlutna ho hi hahsa ahitan, amaho a keu ahitapon, eiho a ding jenga jong hi hahsa ahin, hijeh chun kithopina neocha cha bol u hite tia chu tohgon ana kinei a, hichea hi GPay number kipe a, QR code jong hung kipe ahin, hichea hi panla mi tampi jong aumtan, panla nailou jong tampi um uvin, eiho hi igam inam a dinga panla ho hi ivet teng le, nikhat nini kalval jong hi kithopi joulou, ahilouva ahile lainatna jong kineipi joulou, phat chomkhat ahung lhin jou teng le seiset ding joh ahi ivet tho jeng jiu ahin, hijeh chun tuni chan geiya jong Kuki chate alak telin i um uvin, ahinla igam inam a dinga genthei hahsa ho dingin, sum le pai neocha cha ga sep lhau ti iti uva hijongle, koimacha hichea hi apanla nom jong kiumlou, tuni chan geiya hi ga sim leu hen, ni nga lang hung lhing ahitan hiche project ihin bolnau hi. Ahinla tunia igam inam ngailutna jal a panla a, tahchanu hon gilkel dangchah thoh a, apanna chung uva kithopina ding iga thumna chung uva jong hi pan hinla ho ive leu chun, jani masa chan geiya chu panla ho chu mi 69 chanin pan ahin la ahin, tua hi mi 70 a patna mi 89, mi 100 jong kilhing nailou e kanam mite ho. Igam inam in tup le doi kinei na, igam inam a dinga hiche itup idoi pau chu koi koi in ipohnat nauvam. Igam inam a dinga panla genthei hahsa ho ga kithopiu ti tiu jong mi 100 jong kilhing joulou chu. Hiche chun movement inei pau chu ichan geiya chal ding ham ti pa chu igel a jongle kihe jeng ahin. Ahinla tunia nang pang hit jongle chun ken kagam kanam kangailui ti vetsahna ken pan kalah ding ahi tia mi 89 hon pan ahin lahna chung uvin, achung cheh uvin tunia hichea pan hinla a, igam inam ngailutna neiya, sum apai it lou hila, pan hin la ho jouse, na chung cheh uvin ka kipah in, i gam i nam thalheng in jong kipah thu ka hin phong in, tuni a i gam i nam a dinga, nangin jong kiphal tah a pan na hin lah na chunga, Pathen in phatthei na boh in tin, na sum holna, na pai holna a jong, asanga tamjon, phatthei na hin boh u hen ti jong hi, avel a ka hin phon kit ahi. Aban le, eiho, Kuki Channel Family dan dungjui a, donation ana kibol a hile, 5000 chunglang hin toh ho hi, 5000 apat na chunglang hin toh ho hi, nisih a, hita chu hung kisulang jing ding ahi, tia, ana kisei banga chu, tuni a jong hi, Edina Thangjom, ama hi, masanga pat na donation kibol a pat na, tang lou hila panga, aban le atam loi a hita hi, 5000 noi mong mong a pang lou va, pan hin la jing mi khat ahi ti jong chu i het diu ahin, ama i min chi mama ahin, eiho project nga hi, aban le Hadisa Helam Kipgen ama jong hi, nasatah a pan la jing ahi, eiho project sung mong mong a hi, apan lah louna um behseh lou ahin, pan ala jing, aban le ahin toh ho jong hi alhom um lou ahi. Hijeh chun tuni a jong hi Hadasa in jong, hita chu 4000 ahin toh ahi ti jong chu mu ahin, amani chunga jong adehset in, kipah thu i ga phong uvin, i gam i nam hi tuni a lolhing hen i ti le, tuni a hichi tobanga pan la ho, i gam i nam a dinga pan la a kitet tho ho dinga hi, hichi ho jeh a hi lolhinna kichang ding ahi bouve. Tuni a, alou thei lou va tia, ahilou le, kei pang hit jong leng amaho pang na ve ta tia, lung i gel lai seva i gam i nam in movement i nei ho jong imachal lou diu, lolhinna jong kinei lou ding. Tuni a i gam i nam a dinga, hichi bol u hite, hichi pan lau hite ahilou le, tuni a i gam i nam in hichi tobang tohgon nei ding ahitai ti le, kichu tho a, amasa lang ding i kichu teng u le bou chun, lolhinna i mu diu ahi ti chu i ga phon thei u hin tin, koi tobang a pe nai lou a um ahi jong le, hichi langa QR code kikoi in, hichi va kona jong scan bol a pe jing thei ahi ti chu, achaina i ga phon thei kit u ahin, tuhin i topic uva hung lut jom kit leu hen. Phat masa a jong chu Meitei ho, Tangkhul ho pangkhom uva, Milong ho pangkhom uva, Lengmei ho mi gup kithana chunga, hichi va hi amahon jong pohnat pi a, candle ho jong ana vahpi uva, ahilou va hile itiham khat a boina um a, Kuki chate phai sunga kijen dinga i che uva hi jong le, Kacha Naga um talou, Meitei um talou, kitho khom uva, i attack jing u ahin. Hichi va jong chu Meitei ho ahin, Tangkhul ho ahi. Lungthim nei tah a pang u ahi chu. Amahon jong, khatte chu amaho phatchomna dinga aman got u, khatten jong khat phatchomna dinga aman got u. Hichi tobanga chu pang jing u ahin, ahinla tu chunga hi alou thei lou va. Kacha Naga ho hin pan ahin la tauvin, Senapati gamkai sunga hichi Naga movement ana kipatna ho, hichi framework agreement ana bolna ho chungchanga hi kijotna ho ahin nei uva, hita hi NSCN-IM flag ho ahin tahdoh uva, Manipur gam sunga Naga lim ahin sap jing u le, hichi va hi Meitei ho alunggel u hung kikhel ta. Kuki le Meitei akido uva chu, Naga te hin Meitei kithopi ding ham tia chu Meitei in nasatah a ana kithopi ahin. Ahinla, tua hi Naga ten jong agam u chu kagam u ahi, Naga lim tia hi, Nagaland a lhohlut ding agot phat uva hi, Meitei ho lunghang uva tua hi, nasatah a amahon jong planning abol kit uve ti jong hi mu ahin, ahinla ichan geiya tohgon ahin nei uva, ahin kithopi kit diu ham ti vang chu seithei ahipon, hijongle tu le tu a vang hi Kacha Naga ho hi Meitei hon jong ichan ham khat na, amaho chunga action nunglahna ding ahilouleh tohgon ho hi anei jing uve ti jong hi mu ahin, itobang, iti lang panga pan ahin lah diu ham ti vang chu seithei ahipon, hijongle masanga banga amahon jong ahin kithopi behseh diu vang chu tahsan um talou, aban bana ol ol a hung kipan ding, amani kikah a jong hi kangkang a hung kipan ding dan dinmun a hi mu ahitai ti chu mu ahin, tua jong hi Manipur CM pan hita chu, agamsung u hi gavil lhah ding, ahilouleh genthei hahsa ho hi gavil lhah ding tia hi tohgon anei in Khemchand hin Makhan gamkai sunga hi gavil lhah ding, relief camp ho gavet lhah ding ti ahin, ahinla hiche ho jong hi tua hi JTC Manipur ho hin ban abolpeh tauve, boycott abol uvin, CM pan ahung theilou ding ahi. Kami kasa, mi gup kithat ho, tuni chan geiya government koma kiphinna kinei a, ni 84 lhing ahitan, tuni chan geiya imacha justice jong akimu pon, hijeh chun justice aumlou uva ahile kagam jong nahin chot theilou ding ahi tia hi boycott abol u, phon khum u hita. Na, hiche vai gache henlang hinle chun, alangkhat a Makhan gamsunga lengmei ajat jat ho, ahilouleh galjam ho, relief a um ho chu neh le chah kithopina, sum le pai hihen, ahilouleh relief material jat jat jong apeh mai thei chu. Hiche ho chu tua hi amahon adon lou ta, adon lou tile hen a justice pa joh chu angaichat u chu. Hiche mi gup kithana chunga athat ho joh neimat peh uvin. Hiche vai thudih a vai thu tan uvin. Hiche chu kadei jo uve. Hiche chu nabol theilou uva ahile kagamsung u nahin vil u angaipoi ti hi chu. Ahile tuni a hi eiho gamkai sunga hiche tobang hihen lang hile chun, eiho chun eiho phatchomna ding, sum le pai muna ding hile ki boycott kei kit lou ding, kilutsah kit ding hita. Hiche kikhetna khat u chu. Na, injouva jong kaseitan, kachana ga ho toh, Meitei hon, eikhoi amatani atiu chu. Eikhoi amatani atiuva, eiho thakhat ihiuve, eiho indigenous ihiuve tia, asap uva, apangkhom ham ti ahile tuni a, a CM pa boycott bol chat jeng chu la. Na, boycott bol ngam u chu. Agamsunga relief kithopi dinga chi kigo ama hi vanga chu kithopi angaipoi, nang kithopi kangaipoi ti hi chu. Kagamsunga nahung lou ding ahi. Kami kasa kithana chunga justice nahin pohdoh lou uva ahile hung da jengin ti hi chu. Hiche tobanga thu asei ngamna ho hi alangkhat a chu lamkai kitup ahilou uva ahile lamkai in amipi adinpi dan ho chu hichea kona hi doh ji ahi. Hi, eiho nam sunga hiche tobang hi umlou ahin. Tunia separate administration ithum uva, central government in, state government in ipi ipi o, imacha ipi lou ahivanga, CM pa nop nop a ilhaisah leleu, ikho mun tina ilutsah chu tua jong hi Kangpokpi a hung lut nalai ding ahin na. Hita chu aban ban a ilutsah sah jeng u, achang le Zomi in ikou diu, achang le Kuki in kou diu, achang le Hmar in kou diu, achang le i Thadou in kou diu, ajat jat in ikou diu hita hi. Eiho kikah a, sagu sep ma, ama hi lhai lele, mun khat na lakh ijat ham ase ding, mun khat na lakh ijat ham khat ase ding hita chu, eiho kikah a kinahna hi sem go a pan la hi chu. Ahivang eiho hin tuni chan geiya welcome ibol uva, eiho dinga sum le pai ahin peh pou le ipi khoh ham ti tobanga hi igam inam, i movement pau. Tua kum khat kum ni a ding jong hilou, a generation a generation a dinga movement inei pau hi kinahsah louva, ilolsung ding bou kivetna, vaihom lamkai tampi um phat nauva hi, eiho a hi thudih a thu kitan theilou ahi ti jong hi, iga seidoh ahin, chule Tangkhul Naga Long hon jong thuphon khat ahin bol kit uvin, chele vale na a hi advisory khat ahin bol, ahin so uvin. Amahon aseina uva hi ahile, tu chunga Kuki CSO Working Committee in hiche total shutdown abol pa akipom poi. Hijeh chun eiho kitang lou ding ahi. Ichena diu, amahon lampi khat kha u jongle, lampi ni le thum akinei ti tabang lunggel anei u chu. Hijeh chun working committee khat asem uva. Hiche working committee ho hin phone number ni ahin pe uva. Koi tabang, hichea hi lampi helou, ahilou vaile medical jeh a emergency nei, ahilou vaile mun dang dang a thil poimo jeh a che ho, ahilou le helpline na poimo uva, panpina, kithopina na poimo uva ahile, hiche number a hi nahin call thei uva ahi, lampi direction jong kiseipeh ding, 24/7 service provide kibol ding ahi tia jong hi thuphon abol uve ti jong hi mu ahin, amasa jong kasei tan. Ahinla hiche lampi highway, National Highway 202 i block jeh uva hi ichan ham khat amaho genthei u chu. Masanga Imphal le Phai, Imphal le Ukhrul kikah hi, pungkah ni ham, pungkah thum ham ala, Ukhrul a patna na. Nomtah a lhung u chu, ahivanga tua hi Ukhrul a patna lampel langa ache uva ahile pungkah 10 lang lang lut. Pungkah 10 lang alut phatna chu muntina kingah pa ngai ta, akhenkhat chu gari se ahilouva ahile, gari kitang den, a gari lheidoh theilou, lampi se jeh a kitang den ti ho jong hi um hi chu. Hiche ho jeh a chu tua hiche helpline ho ahin sem u ahin, hichea alam jotna pau hi ahile Thoubal langa potdoh pa hiche, Yairipok langa potdoh lampi pa ho, hiche pau ajah u chu, hiche jong khu hoitah a kisem hita chu, ahivanga phatetah a ana jah lou jeh uva chu, thinglhang gamkai sung khu neo khat khat, nimin ana kai a, ana suhsetna ho jong um a, bonlhoh umna ho jong um ahin, hijongle alhangpi a vang chu, hiche lang jong khu pakka road hoitah a kisem ahi ti jong chu, iga het theina diuva, ihet jao theina diu, ihet let theina diuva, iga sei u ahin, aban le Kuki CSO Working Committee hon jong thuphon khat jan hi a chu ahin nei kit uvin, hiche tobanga TNLA thuphon ho ahilouleh thudihlou tah a vai ahop ho, keihon kapom pouve, tua jong hi itiham khat na National Highway 202 hi, TNLA hihen ahilouleh UNC hihen, Kuki chate a dinga neh le chah ahin lha tokah a, keihon jong hiche kadinpi diu ahi. Kuki chate gamsunga Kuki chaten thu anei louva ahile, koin thu anei ding ham ti chu. Ajeh chu hiche TNLA ho thusei ahilouleh Naga ho thusei dan ho hi thima aum a um ahin. Eiho Naga te gamsunga Kuki chaten vai ahop thei ding ham ti ho tobang. Tua Kuki chate ichenna ho jong hi amaho gamsung dan a hi asei jiu ahin, hijeh chun nasatah a pohnatna hi kinei tho ahin, tu le tu a jong hi Ukhrul le Kamjong gamkai sunga Kuki chaten jong bol thei chan kibol a, gamsunga Kuki chaten movement inei ho, ahilouleh tohgon kinei ho, blockade kibol hita ta, total shutdown kibol hita ta, hiche ho lolhin theina dinga hi kitho thei chan a kitho a pan kila jing ahi ti jong hi mipin iga het thei diuva ihin phon kit u ahin, jan hi a jong chu vangset umtah in, UKNA Hmar Region tia tulai hi jong hi, news jat jat hung kiphong phong jing, amaho a kona hi letterhead mangcha a, thusoh jat jat jong hi hung kisem a, Pherzawl District lang hi hita ta, Churachandpur District hi jongle hita chu thuphon hung kibol jing ahin. Hiche UKNA Hmar Region langa kona jong hi Churachandpur District a, a leader pau khat hi dinga ginmo ama jong hi ana kiman e ti ahin, hiche akiman pa hi RC Singson Hmar ti ahin, ama jong hi ana kiman kit e ti chu iga het thei diuva ihin phon u ahin, hiche chan chu tuni Kuki News mangcha a neocha igamsung inamsung dinmun ho mipin ihet theina diuva ihin phon u ahin, kanam mite ho, tuni a jong hi amo um thei ihi pouve, kasei ma banga social media mang thei jousen, X mang thei hihen, Facebook hihen, WhatsApp hihen, ipi hijongle social media mang thei jousen, tuni a hi inampin movement kinei a, 30 days virtual protest kinei ahin, mun chom chom a WhatsApp ho a jong namu tei diu ahin, poster jat jat hung kisem a, hung kipost ji ahin, hiche ho hi share thei chan in share u hitin, WhatsApp kahepoi, Facebook kahepoi, Instagram kahepoi, ahilouva ahile X account kahepoi, ithe theina chan uva ithe uva, hiche hi Indian Supreme Court in jong, Indian government in jong, phatetah a thudih tah le, ahina bang tah a thu ahin tan theina dinga hi Indian government hi pressure nasatah a ibol diu ahi. Indian government bou a ibol uva ahile BJP in pan ahin lah ahile ilhahsap diu ahin, hijeh chun gamdang, country dang dang in jong amu theina ding chan a hi itheu a, hita chu ilhangsap u ngai ahi ti chu achaina kaga sei thei in tin, tuni Kuki News hin beh ahin ngailha u jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.